Manera bo a indiká, segun mi pa Kòrsou ta hopi duidelijk ku akshon ta hopi importante pa nos den momento aki. Mi a kuminsá ku mesora trabou, pero laga mi indiká esaki, mi ta sumamente kontentu di por ta serka boso na e One Happy Island aki. Anto kua mihó lugá pa nos por debatí riba sigur akshon? Nos a papia den mi diskurso, anto mi ta kere bo por a skucha tambe ku nos ta papia hopi. Pero limitá tin momentu na akshon. Anto for di punto di mi, sigur for di na momentu ku m'a asumí e funshon i responsabilidat di Parlamento, Presidente di Parlamento di Kòrsou, esei mi focus tabata, akshon, akshon, akshon. Anto kontinuidat e ora ei pa mi, tantu den mi ròl na kas, pero tambe den mi ròl aki na IPKO komo lider di delegashon aki, ta esei nos ta nos ta bai p'e. P'esei mes a puntra e ora ei riba e IPKO aki no por terminá si nos no por bini ku un plan desidido kon nos ta bai hasi uso di e komishon di eksperto aki. Awor, e tópikonan ku tin, kiko ta konserní Kòrsou? Den un sentido, mi mi por, e geopolítiko sigur sigur ta un parti, pero segun mi esei no ta riba agenda, pero e puntonan ku tin pa elaborá den IPKO awe, kiko ta e importansia pa Kòrsou? Mi ta sigui, mi ta mira ku bo ta sigui sigur notisianan di nos. Desaroyonan geopolítiko ta hopi importante. Anto ora mi papia di desaroyo geopolítiko, mi no ta referí solamente na loke nos ta mirando awor aki, ku ta e spanningnan ku nos por mira entre Merka i Venezuela, pasobra esei ta un parti di Reino. Ora ku nos ta papia di un plataforma komo tal, mi tin ku tene kuenta tambe riba, por ehèmpel, señor Mark Rutte su ekspreshonnan riba no solamente Europa, pero hey, Hulanda, watch out kiko por ta bini di parti Rusia. Ke men esei ta forma e totalidat di e Reino aki. Ke men di, pa nos hopi importante desaroyonan geopolítiko, kon komo Reino nos ta posishoná nos mes, anto ta p'esei e komishon di eksperto aki ta asina importante. Dikon e posishon e komishon di ekspertonan aki ta bai enfoká pa nos fortifiká e verhouding, e relashon ku nos tin interno den kas, pero esaki ta importante pa kon nos ta posishoná nos mes pa ku mundu, pasobra nos no por ta kibrá paden anto pa lucha ku i bringa un guera pafó. Ke men di nos tin ku fortifiká, anto miéntras tantu nos ta fortifikando, kiko esaki ta bai nifiká pa nos posishon komo Reino Hulandes, no Kòrsou, No Aruba so, no Sint Maarten so, no Hulanda so, pero Reino Hulandes, kon nos ta posishoná nos mes riba e desaroyonan mundial ku nos ta tumando lo ta aki i no solamente Aruba, relashon Aruba-Venezuela, Merka-Venezuela, diskulpa mi. Naturalmente nos un purba wak kiko ta benefisiá nos tambe. Ora ku nos ta, mi ta usa un ehèmpel di e relashon di Merka-Venezuela, Ki efekto esaki por tabata tin positivo? Atrobe nos ta focus riba e lokenan ta perhudiká nos, pero e kosnan positivo tambe. Den kaso di Kòrsou, mesora nos por a tuma nota ku nos espasio ku nos tin pa almasená loke ta krudo, loke ta e loke ta e materia prima di Venezuela, nos mesora ta pone nos posishoná nos mes komo e kaminda mas serka, e kaminda ku lo bo por bo por deal kuné anto pa bo por logra e meta ku en todo kaso Merka tin pa Venezuela. Pero en fin, ora ku nos esaki no ta ora nos ta enfoká riba spesífikamente relashon di Merka, Venezuela den e kaso aki. Pero desaroyonan geopolítiko nos tin ku tene kuenta ku komo Parlamento di Kòrsou nos ta forma parti di un Parlatino. Anto Parlatino tambe ta purbando di wak komo paisnan Latinoamérika i Karibe unda nos ta posishoná nos mes den e totalidat aki. Anto ta p'esei mi a papia algun ratu di kon Reino ta posishoná nos mes. Hulanda ta wak pa Europa. Pero nos tin ku tene kuenta ku nos den Karibe huntu banda di nos koleganan, nos nos paisnan ruman den Latinoamérika, unda nos ta keda den e den e podernan aki. Anto tin un relashon ku Merka ta importante. Anto mi no mi no ke pa nos sali for e punto di bista ku paso Trump ta bezig ku esakinan ku esei ta nifiká ku relashon ku Merka mester kaba. Pero mi ta kere si nos por usa ehèmpel Jamaica. Jamaica tin bon relashon ku Merka, bon relashon ku China. Bo ta purba find the balance loke ta beneficia bo pais, purba sòru pa beneficionan di bo pais, anto tòg teniendo y manteniendo relacionnan ey pa bo no tin problema ku e poder grandinan. Bo Kòrsou su relashon ku Hulanda e ta bon? M'a skucha diferente speech i den tur e speechnan tin ban traha huntu, ban kiko huntu, pero hopi biaha e trato di Hulanda pa ku e islanan ta diferente tòg? E trahamentu huntu aki ta keda na palabra so òf e e samenwerking manera nan ta bisa e nos mester ta uní, nos mester kiko? Pero ora den práktika e no ta ilustrá esaki. Kon nos ta bai kambia esaki pa bira mihó òf bo ta sinti ku Hulanda ta aware ku nan ta papia algu i ta hasi otro? Kòrsou su posishon i su relashon ku Aruba. Sint Maarten i Hulanda ta hopi bon. Anto, p'esei mi bisa, nos enfoke ta ariba awor ku akshon. Nos ta habrí pa kòl nos, ekspreshon aki kisas no ta esun mihó, pero nos ta habrí pa karga nos responsabilidat. Si nos faya un kaminda, nos ta habrí pa ta krítiko ku nos mes. Anto, si nos ta purbando di hasi na e momento aki. Trobe, mi ta purbando di manehá un parlamento kaminda nos ta kuestioná minister mas tantu. No opstante ku den parlamento di Kòrsou nos tin un mayoria mayoritario, ku ta solamente un partido, pero purba ta mesun skèrpi ku nos mester ta dikon. Mi n' ke duna un chèns ku mi. Anto, mi bisa mi no ke duna un chèns ku mi. Ta pais Kòrsou no ke duna ningun di su rumannan den reino aki chèns kuné. Mi pensa nos tin un sòru pa hasi nos kosnan, pero trobe. Ora ku bo sòru pa bo kosnan paden ta bon, bo por sòru di punta dede pafó tambe.